Assalamu alaikum, ken asó bái ókkol? Acá gorí onora bála asón. Toi aziya oinno hono kiyólla video no banai, cúdu ARSA loi video banaiyum. Ziba ARSA buli hoi fura Rohingya koumor sombod. Fura koume tonzim ibáre banaiye, fura koumor azadire hásil goríbolla buli hoi. Toi ibar mutallek kissú hotá hoiyum. Toi fura koume ARSA tonzim hodiba banaiye. Kissú bái ende mehénnot goríyene aijja ARSA tonzim ibáre in bout uoror development ki gorí, kamiyabi gorí, kamiyabi óiye. Banai di tará kamiyabi óiye, mehénnot goijjé de hítara ki óiye? Kamiyabi óiye. ARSA loi zará sáñt di ham goijjé, fottí ekkán jinisor mazé hono kiyó mani ki no, fel no za, bekkúne kamiyabi óiye. Toi kamiyabi óile, kamiyabi óile no óibo, tarfore mehénnot goille no óibo. Mehénnot ondilla gorí mehénnot gora foribo, jane do male. Zen ARSA r mazé hon Arkanor bútore ki gorér, ham ókkol gorér de onora fottí zone saiyó. Fottí sátta sátta, fottí macor mazé 100 óite 200 óite 300 óite training field or mazé ki táke? Fuain táke. Kiyólla buli fuain táke de, agottú tará fuain loiyóne fuain bana foré de. Agottú lorai goríbar agottú training diya foré, training dibar asté mal zura foré. Hon ARSA ttún malor hono obab nai, cúdu training or obab accíl, training tará ki gorér ehón? Regular training diyat asé. Ze hono kiyottún zodi ki, tui ze group goríba goró goi, añí onore dawot diddo no, zodi ki mone hoó de óile onottún ARSA r mazé zaiyóne training loi moidanor mazé ham gorí faribá. Zodi ki tui hono group o no gorór, hono sodori no gorór, osodori gorór, sori gorór, bebsa gorór, fottí ekkán gorór, tui zodi ki hoó de ói, mane añí ARSA r fóti goli, Arkanor mazé training diyum, añí koumor azadilla buli hoi, Arkanor mazé ham gorim. Ói de tuáñlla buli dorza kúla asé. Tóile ARSA ttún ziba ehón second commander asé, Sheikh Burhan, íbaye ki gorí di félaiye, announcement gorí diye ze hono bái endilla buli ARSA r mazé dorza kúla, ze hono time or mazé zadde óile, one aziya zaito sónde óile, one aziya ki gorí faribán, ARSA r mazé join óine ham gorí faribán. Kiyólla ARSA r mazé ehón añára zeddúr sinta báfana goijjí, macállah, ítarattún héddur sóru samana borabor óiye. Ehón sóru samana táile ki óibo? Sóru samana ín fuçaibar moton, dóribar moton manúic ekkána gorí hom. Manúic zehón hom óiye, añárattú manúic ki gora foribó? Manúic hono thiañ di kina no foribó, manúic hono thiañ di bana no foribó. Manúic añára Rohingyar bútore zin hoicca fuain ókkol asé, cúde hín boni loibo. Ar hono bairor decor hono force no lagibo añárattún. Kiyólla Arkan hódiyan añárar dec, añárar fara, Arkan hódiyan añárar dec accíl de, hono Mogor dec no. Toi añára, añí Busidongor hárir fua, añí Busidongor mazé, hon farar mazé hoddúr ken ken asé de yián añára zani. Ar bái Mondur hárir asé, Mondur hárir báiye hon hárir mazé, hon farar mazé, hon thonor mazé hondilla hondilla ki asé de, añára fottí báiye ki gorí fari. Añára hín zani de tolla buli, añárattún beci force or dorhar nai. Ze farar fuainnún, hé fara fara. Ze Mondur ge Mondur, Busidongor ge Busidong, uá foribo lorai gorí biccót. Mondur fua ge Busidongor diyo, eçe hono ham óito no. Busidongor fua ge Mondur diyo, eçe hono ham no óibo. Busidongor fuain Busidongor dibo, Mondur fuain Mondur zaibo, lorai goribo de eçe. Abar ula ze farar fuain hé fara tuwa foribo. Mone goro añár farar mazé 100 fuain asé. Zodi ki hono ek farattú 50 zon no loi faredde zodi ki ói, añí añárar farar zimma, añárar farar mazé zedún ki asé, fuain asé, hoicca fuain asé, Allah dile 100 plus añárar farar hoicca fuain ókkol asé. Fottí ekzon ki tákibo? Redi óibo. Fottí ekzon redi toiyar tákibo. Ar ekkána gorí tará báfa sinta goredde, aró koumor no buzé de buzíbolla buli hoi, aró kissú bái ókkol boni aibólla buli hoi, añára boi táki, añára hono boi táki de nai, añárattún lorai goríbar agottún zin oinno batti ham odin gora foribo, ham ín loi añára ki gorí, ki asé, ham ín goríbolla buli hoi, añára redi gorat así, mane regular añára ham íba gorat así. Toi onora yó zeddúr fare héddur, ze farar manúic hé fara, ze thonor manúic hé thonor mazé dawot diba asé. Onora no faredde óile boithok diba asé, zeéngorí fare héngorí buzái koumor nizor azadire Arkanor decóttun loibolla buli hoi. Beci añárar maa boin ókkol mari félaiye Arkanor zobinor mazé. Házar házar gura gura masum bacca ókkol mari félaiye, hínor bodolare loibolla buli hoi. Fottí ekzone toiyari óibo buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó onorare? Aijja añí hotá hoiyum de, ziín niki añárar Bangladecor mazé 32 cán refugee camp asé, añí fottí ekkán campor mutalek gorí aijja hotá hoiyum. Mone goró añárar kemfor mazé añárar nam ziín niki content creator ókkol asé, social mediar mazé video ókkol tulé de, hítara fottí zonoré hotá hoiyúm. Ziín niki ar Rohingyar bútore matáwala fuain ókkol asé, zar hotá niki 50 zone, 10 zone fúnibo, hítararé loine hotá hoiyúm. Hítara no fottí ekzone hotá yián ekká gorí fúni, video ore teli no di, skip no gorí ene fottí zone video fúnibolla cesta goríbo. Mone goró añárattún refugee camp asé de 32 cán. Ek kemfottún zodi se añára 50 zon otóba 100, 100 fuain zodi se no loi fari, Arkanot zaibolla buli hoi. Abola 32 cán kemfottún óile 3200, 3200 fuain. Arkanor mazé ehón bortomane asé 8, 9, 12 házar foijjonto ki asé? Fous ókkol asé ARSA-ttún. Oinno partottún hodún asé, yián tohón añára no zani. Añí ARSA loi ene support gorí, añí ARSA loi video ókkol banai, ARSA-r fottí ekkán jinísore añí ki gorí, follow gorí, cesta gorí, añí ARSA-r mutalek zani de. ARSA-ttún ehón Arkanor mazé 19 házar plus ki asé? Fous ókkol asé. Fous ókkol asé de hér bútore barik hono ki nai, fous nai. Barik zi manúic asé kemfot sas gorí loine boi táikki añára. Toi ar kessúttún zodi se abola kemfottún zodi se añára 50 zon, 100 zon zodi se tura mura matáwala zai ene Arkanor mazé ham gorí de, tarare zodi se añára kessú, tarar fore zodi ham goittám, tarattún ziín ekkán búl ódde, inore zodi añára dahái di faittám, añárar lakká fottí zonolla ki óito? Bála óito. Kiyólla aijja añára Arkanottún neillí foijjonto aijja 9 bosór, 10 bosór óiye zulum háite háite, añárattú ar zulum háibar moton hono ki nai, hono rasta foijjonto nai. Toi ehón Bangladecor mazé aiccí, Bangladece musolman hísabe gorí añárare sahara diyé de. Kintu eto dinolla buli añára sahara diyé de no. Añárare zeddúr sahara diya foré, zeddúr modot gora foré, héddur Bangladecot gorí félaiye. Añárare acá moto modot goríbo de, endilla añárattún hono ki nai, acá nai. Te añárattú dec táki, suk táki, demak táki, elóm táki, rotbol táki, kiyólla ar decor mazé ar zone hórot dibo, racon dibo, modot goríbo, hínor acáye kiyólla añára boi tákitam? Te fottí zonottún, fottí kemfottún 50 zon, 100 zon gorí gorí neeli neeli Arkanot zai nizor hókor azadire tuaibálla hon hon bái ókkol asé de yián añár video mazé comment boxor mazé lekí aiccó. Añí onoráre hoibar agottún, añárar kemfor mazé yó 100-or uore plus fuain añárar fore zaibolla buli hoi, Arkanot zai ham goríbolla hoi, ARSA loi miyai ene ham goríbolla buli hoi, 100-or uore añáttún ki asé, añárattún mac cúndoijja gorí fuain toiyar ói táikke de. Onoráttún zodi se saá foredde zodi se ói, onorá añár loi zugazug goille añí onoráre dahái faijjum. Onorá hon hon bái ókkol zaibolla toiyar asé, zaibolla rasta no fodde bái, onorá añár loi ki gorí fariban? Contact gorí aiyé dóile añí onoráre ki diyum? Óde añárar fore onoráre loi zai añára Arkanor mazé ham goríbolla buli toiyar tákiyum. Zeddúr faron héddur video, refugee kemfot 32 cán kemp asé de héçe, fottí kemfor mazé share gorí diba buli acá gorir. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Raittán zete lamba óiye, dure lager añárar sofar, zendilla andar óibo, ekdin ói zaiboi fozor. Añárar hók ín añára loiyum, hók magite kiyór dhor? Beci din andar no táibo, ekdin ói zaiboi fozor.